Très respectueusement, Excellence Monsieur le Président de la République, nous vous invitons à vous adresser à la population de Kabeya Kamwanga. Merci. Batatu ni bamamu bana betu bakukabeya Kamwanga moyi wenu awe moyo kabidi eyo twasakidila twasakidila wa manza ntenta bua mushindu tudi bapetangana nenu nudi batuindila tumanji kuya kutwa kwa mufompa bua kumona bana betu badi kuaka kubela moyo bwalu si nudi bamanyanyi kukala kuaka mu 1980 de 83 à 84 bavu batukwata ni mfumu wetu Etienne Tshisekedi kudi bukalenga bua tshikondo atshi batutuma ku Kabeya Kamwanga ku kwa Mupompa précisément kutuvu baya kusomba ni baledi katsa tshikondo atshi tshitumwanji kabidi kukudiata to mvumuswa bua kuya kubela vabu moyi kumanya ni mbalala bishi mbasomba bishi mwabe ndi mupingana bua kumonangana nenu bwalu kukabeya Kamwanga nkwetu kumbelu. Ndu musomba panyi mwetu munemu mu Kabeya Kamwanga mu 1981 ni mu 1984 diba didibu batulekela tetu kwanji kupitshila munemu kusomba kakesa bua kuya kumbuji mayi kula kumona mushindu wa kukwata njila kuya ku Kinshasa. Ndi mumanya Kabeya Kamwanga bimpe ndi mukulwa kabidi musangu wa ndekelu mu 2018 diba dia campagne kadi kachanga apeta bukalenga tshivu mwanji kudiata mwetu munemu mu Kasai Oriental to tshimvu muswa kunwambila nchani bwalu abuchena mubwenza bwalu ndi munubenga to anyi munuela nyima to anyi mununyoka to numfuila lusa bwalu midimu nyimvita bivu bivita bungi nansha mutudi bapeta bukalenga numanya ni mvita itijanu itungunuka mvita itubu batwela kudi balwishi ba Kongo bantu batu babenga bwani mwana wa mukongo kamonu koku ditalala to kafeti koku nansha nshima ya kudia to bantu batu batunyoka batu baswa kutuibanu bubanji bwetu bonso butudi nabu twetu tukala ndu tushala mudikenga bobu benda baya banema mvita yi mbatwela yi muditunga dietu dia Kongo dijima nanga nanga ku est wa ditunga mvumwanji kudifila kuntwaku munudi bamanya mvita kimyanji kujika to malaba mushala nyele menji nuvu bumvwa kabidi mushindu diyu batayisha bombe ku Beni bantu bafwa kudi bantu babi bantu balukinu badi babenga bwani Kongo wetu wa mungalata kapeti ditalala to mvita yi mikola mvita idi mu ditunga dijima kibwalu kai mvumanji kwamba ni bon betu ba, ba mashanyi tsena mu babenga to me bumundi mukalenga wa Kongo mujima bikengela ngaji kutalaja miabidini ndululu mikola. Pashisha mpindieu tulua kumona mushindu wa kusomba ne bana betu, kubasamba, kubumvua pabu, kumvua tshidibu natshi dijinga. Bana betu, tshindi nsua kunuambila ntshia ne kupulayi binsonji binudi nabi ku mesu, kupulayi binsonji, bualu ndi mulua kunuambila bua se nansha mutudi tutshidi ne mvita, kadi mudimu mpindieu wa kuenzela mpindieu bana betu, nangananga betu ba mu Kasai badi batamba kukenga ku makalenga onso adi mapita mu ditunga dietu dia Congo. Ndi mulua kunuambila bua se makenga etu adi ajika. Numvu bualu budi administrateur wa territoire munuambila. Eyo tudi ne plan wa développement wa ditunga dietu dijima dia Congo. Plan wawu wa kudévelopper Congo à partir wa ma territoire. Territoire wa buena bu wa Kabeya Kamwanga eu. Plan udi bishi. Tudi tuanji kuibaka nzubu ya territoire. Numvu ye muina administrateur udi wamba ni nzubu wabu wa territoire udi bunenda kenu ukumbana mua kuakidila bantu bonso service yonso to. Bualu abu budi bujika mu matuku adi alua kumpala. Numvu wakudi bualu bua santé, tudi tuteka lupitadi ludi batoka babikila moderne mu territoire yonso ya mu Congo. Mpindieu territoire kudi lupitadi alu ni luikala palu ni ambulance bua kuikala uyakangata bantu badi basombela mutantshi mula bua kubafikisha muabudi lupitadi bamona mua kubapesha kudi soin yabu. Tutuasa kalasa ka kanena ka référence, kalasa aku kadi ka secondaire ni ka biamu, bantu badi basua midimu ya biamu ni babashila kabu kalasa pabu. Mpindieu tudi tuluisha bualu budi butamba kutukengesha bikola, bualu bua infrastructure. Numanya ni dikenga dietu mu Kasai, Kasai kanena tusai tonso, dikenga didi dia infrastructure. Njila yonso mifua, mbayishipa ku bukola bua mwana wa mwena Kasai akenga. Bintu bitudi tudima katuena ni mushindu wa kuya kubipana miaba mikuabu to, bualu njila yonso mifua. Bintu bitudi basua kusumba kubabenda bwani bifika munembe bitwambuluisha kakuyi mushindu wa kubifikisha to, bualu njila mifua yonso. Bualu abu ndi mudimwenena nkayanyi munjila mungayi mpindieu mungapiche mwemu bua kuya kwa mupompo. Ku bualu kayi mu programme wa province wa ma 145 territoire kudi kabidi bualu bua kuibaka njila bua kupatula bantu bonso mu blocage wa enclavement udi mwenzeka, udi mutufikisha ku dikenga ditudi nadi edi. Bualu bukuabu ndi ndisanka dia kumvua muvua administrateur du territoire mwamba ni kudi Kabeya Kamwanga, malgré mutudi mu ntatu mu makenga, me kakesa kadibu bapeta badi bakafikisha ku miabi kanga bakafikisha ku Mbuji-Mayi. Bualu abu kabiena nanku to, kumbualu to, kumbualu to, kumbualu to. Bu mudi kabiena nanku to, ndi nulaya bua ni nibikala nanku au, nibikala nanku au. Bualu mu programme utu tuenza wa 145 territoires, nganuambi nyinyi kudi malu a kuenza kuibaka njila ni kupesha bantu biamua bua ni benza mudimu wa budimi. Panudi nudima bintu abi binunuenza binuadima biabi, mbulamatadi udi ubisumba bua kupesha koku bidima bietu mushindu wa kupingana kabidi ku budimi, kumona mushindu wa kuenza midimu yabu bimpe. Kudi budimi buina ni butuambuluisha, ni buambuluisha bana betu ba mu Kabeya Kamwanga, nanga nanga mu malu adi matangila kudi masama a bana bateketa, masama adi atamba kubafikisha ku lufu. Bualu bukuabu budi bubanga mu tshidimu tshitu tubange etshi tshia 2022, budi bualu butudi babikila mu français ni couverture santé universelle. Badi balonda réunion wa ndekelu tudi benza wa conseil des ministres, ndi mufila kabidi mapangadika kuntuaku bua ni premier ministre wetu akolesha pa lukasa, akokesha malu onsu bua patudi tubanga tshidimu tshipiatshipia tulanse tshintu atshi tshitu babikila couverture santé universelle. Dikenga diapiti eyo ndi muitaba, kadi numanya nganji kujikija bualu bua couverture santé universelle. Couverture santé universelle muswa kumvuija bishi. Couverture santé universelle momoni mwana wa Kongo yonso, nansha wa mwena kantu kubianza anyi nansha udi mufela, udi anu ufeta soin ya momumwa, udi uya mu l'hôpital kabena batangila kukenda kantu to, badi banji kumondopa bualu diondofisha dionso didi diangatshibua mpindieu mu bianza bia mbulamatadi. Yeye kudi utangila malu akondopa bana ba mu Kongo. Ku bualu kayi ndi musua kunuambila ni ikalayi ni ditabuja. Kutudi bafuma kuvu kukola tuvu bakenga, katuvu bafua to, tutijanu ni moyi. Kuatai moyi, koleshai moyi, kumpala kutuyaya nkutoka. Ditunga edi nudi bamanya bimpa ni ditunga dietu dia Kongo mbadishipa kubukola kudi bena mutima bavu babenga kuangata bubanji, makuta a bubanji adi mafuma ku bubanji butudi nabu kuabanyina peuple. Bavu bangata bobu bela mumpaya banema banemesha babu bashia peuple wa mu Kongo mu dikenga. Tshintu atshi ntshikwata bantu ba bungi, tshilua kunyanga ni mentalité ya bantu. Kimvita indi mema mukwata kachanga afika ku bukalenga ya kuluisha bikadilu bibiabi bivu bituma bana ba mwena Kongo bavu balombola ditunga quel que soit niveau yabu ya responsabilité, batuma nu menji. Kuanji kudiservir pamutu pa kuservir peuple udibu ne tshia kuenzelabu mudimu. Bualu abu ki bualu bunumvua mu français babikila ni corruption. Tshidi tshishipa ditunga dietu ntshiotshi atshi, buivi. Tuetu bukalenga buetu nudi bamanya bimpe muvu mfumuetu Etienne Tshisekedi wa Mulumba wimanyina bualu abu, mubuimanyina bikola, mufila ni vi wenda bua ni ditunga dia Congo dimona mua kuya kumpala, tupeta ba dirigeants balombodi badi batangila koku bualu bua dikenga dia peuple, badi batuma menji ku majinga a peuple, bamona mushindu wa kuambulisha peuple muina, peuple asomba mu buimpe, asomba mu ditalala. Munayi mudibu batushipela miba, miba kena mua kufua to, bualu diamant ditshitu koku mu malaba ku Kasai Oriental. Lelu eu kabidi Nzambi mutusamba non seulement kudi diamant mais kukadi kabidi to ni cobalt, ni cuivre, ni nickel, ni chrome, bionso abi ki minerais idibu bakeba bua mu bulaba bujima bua ni bulaba tulekela malu a minerais ivu ya kala ivu inyanga kudi buloba buetu, environnement wetu, bifila masama, bifila ndululu ya buena ya ma inondation, ma tremblement de terre, bintu abi bionso tetu baya mu exploitation wa ma cobalt, wa ma cuivre atudi nau, nitulekela utilisation wa bintu bia kala, bi minerais ya kala, ya energie ya kala, nituya mu bintu bia bia tumona mua kusauver bulaba buetu ebu, bulekela kutomboka mudi butomboka bushipa bantu, ki bualu bunutu bumvua babikila mu français ni réchauffement climatique. Tuetu mwetu munuemu mu Congo en général ni mu Kasai tudi ni solution ya kujikija bualu abu. Ndimu ya to ni kubatoka bua kubaleja bintu bionso abi babianyisha patu twakula neno apa ni bambuluisha Congo bua Congo aya imana kumpala afila bidi nabi bua buloba bulongoloka. Donc nwamonu ni tudi ni ditunga didi disamba kudi Nzambi, kadi twetu bena di ki badi badinyangila anu malu bua mutima wetu ni moyo mubi utudi nawu, ubenga ni bakwe bakaba nemi bobu to anu benu nwenu ki banyincha kunema malu au tshiena musua kuamona kabidi mwetu munwemu mu Congo to, nanga nanga mwetu munwemu mu Kasai, bualu twetu mbatu nyoka bikola be batushipela to ni miba uvu wambuluisha Kasai Oriental ketwaka, kadi ikalai ni lutulu ndi muimana kulu bua kujula malu onso avu afila bulengela munwemu mwetu munwemu mu Kasai, ni bapingana kabidi kutubikila Kasai wa balengela. Kwetu ni kulengela njinwambila njinulaya kanubunga mito ikalai ni ditalala ikalai ni ditabuja tutekayanu mu masambila bwani baluishi kabakumbanyi mwa kutukokesha nashi. Bualu mundi munuambila mpindieu, baluishi batshidi bambulula miela yabu mulu, bakeba anu kujikijangana netu, bualu tudi balua kukeba lupandu lua muana wa muena Kongo, lua muana wa muena Kasai. Ikalayi ni lutulu. Voilà, ngele menji ki kakesa kamvu naku ka kuyikila nenu. Ndiumani nudi bindila mutantshi mula mumunya kabidi nudi batshioka. Kanoe batshioka to, nutshidi bukola eyo to, bualu mpindieu ndi musua kumonangana ni bana betu ba munemu, ndi musua kumonangana ni bamfumu, ndi musua kumonangana ni bamama, ndi musua kumonangana ni batatu ni bansonga, bwani tumona mushindu wa kuyikila, kumanya tshidi koko ntshinyi, mushindu wa kunuambulusha udi bishi. Alors, kumpala kwa mema kujikija, ndi musua kabidi kunuela twasakidila bua mushindu unudi bangakidila, batwakidila bonsu ni delegation wanyi, kadi mvu musua kunuleja muena kwanyi mwachika alua anuela moyo mwachika lwako ela baba ye bachina moyo. Bamamwe, batatwe, bana betwe, betwabwe, mujibimpa twasakidila. Alors ndi musua kunuambila bwani nenu nuvununjana mwabeo ni wala yeya nya watu bengi ukadi ngendu yonsu uyanu kubaku benda. Kadi tshivu munu benga to nganu vuji mwabeo ni kuba kubanyi, kuba mukajanyi, kujanu mukongo wetu wa mungalata utu tulwangeneu kwabu dikenga njipita jitu dinaji tetu bina ba telejai tetu bina tujikoku ni jitalala bobu badi mu mvita matukonso bijima kabena ni mushindu wa kuya ku mijimu yabu ya matukonso to ani padibu baya kimba manyani lelu eu ni mpingana jilo lukumbanzanyi kulubanzanyi cha kupingana to badi ba vivre mu situation au matukonso mba kongole butwetu bivu bikengela kwanji kumanya chilumbwachi chijibishi bwa chinyi mbatunyoka mujuba tunyoka nanku ku est wa jitunga mema kuya kudi ba voisin betu badi kuntwaku ba Ugandais ba Rwandais ba Burundais bwa kubambila bwase malu 11 avu mapitakana kumpala twangata kuwa fwa moyanyi mema kubambila ni mema chena ni mulwa mbukalenga bwa mvita nenu to nujibena mutumba netu. Buena mutumba abu katuena babusungula to, Nzambi kudi mututeka. Katuena ni droit wa kukinangana, wa kuluishangana ni kulongesha bana batudi tulela dikinangana to. Tudi bantu ba Nzambi, tudi mu luendu panu pa buloba. Tuprofite ni santé utudi nenda ni moyo udi Nzambi mutupesha bua tuenzela peuple yetu mudimu. Peuple yetu bikengela imanyangana, isomba kaba kamwa, yenza mudimu wa kudevelope nani continent wetu wa Afrique. Bualu baluishi batu baluisha Afrique kabatu batangila ni ewu ntusi, ewu ngutu, wawa mbantu, wawa pygmée to. Bavu batutangila anu kudikoba, bamanya aba mbantu bafika, mbantu bakuluisha. Tudisangai ni tupeta bukola bua kuibaka matunga etu, bua kusombesha peuple wetu mudinanga, muditalala, imona mua kuya kumpala mu nsombelu ya buena mutumba. Mais bintu abi numanya ni mbibanga kukala, ça fait 20 ans udi est wa ditunga dietu mwikala mundululu. Vita ya kujikija bintu abi ni midimu itshidi ya bungi. Numvu musangu mushaleu matuku mashala mushindu tuli bumvuana ni bena Uganda bua kubanga mpindieu diluisha bena mufongu badi batuela mvita batu bavuala kudi bombe pambidi batayika nabi bua kushipa bantu. Anu tshianana nunku kakuyi bualu to, kabayi ni bualu ni muntu to, me bakeba anu ni mashayi anu panshi. Donc tudi ni mvita, mvita mikole. Ki bualu kayi ndi nulomba nuteka ditunga dietu dia Congo mu masambila. Muntu udi mumanya ni ututendelela, utuitabila Nzambi wetu wa mulu, ikala ukeba munani munga musangu padi upeta diba usomba utwa binu ulomba kudi maweja Nzambi wa mudiulu amona mushindu wa kutuambuluisha atukwatisha bwani tumona mwa kwenza mudimu tuluisha ba bena mioyo mibi abi bena mufongu badi baswa kulowa ditunga dietu. Voilà, ndinu ela twasakidila kabidi. Ndimu lwa kusomba nenu bwa kudia nenu Noël, twadi Noël kumbuji mai. Pindio ngalu kunu samba fenu, ndimu swa kumvwa enu malu ajanutatisha nganu ambidi mushindu twenza bwa kunuambuluisha kadi bidi bikengela nenu fenu nwenda anunu tupesha menji akumona mushindu wa kunuambuluisha. Tena mumvwa to. Muntu mwakula ngumvwa. Banupesha miko, ha? Pesha hii miko kudi tatu ni mamu. Tatu umwa mamu. Tatu akula malo aba tatu, mamu akula malo aba mamu. Akula kumukalenga. Ndingamba nunkweo. Eyo. Bobu bamba bwani bajja kutupesha sumbu katwa kupeta chintu to. Ndi muso kwambila mfumu wa ditunga atwambuluisha lubanza lubanza. Bwalu bumuji twetu balema kaba kutumona to ni kaba kutumva to nanga nanga twetu balema batu batuipata. Nanku batuambuluishe koku lubanza lubanza. Mfumu wanyi ndi nkuela tuasakidila bua kumvua kuanyi. Eyo. Eyo tuasakidila. Eyowa, ndi ngakula panyi bua bamamu. Eyo. Bamamu kabena ne midimu to. Tudi tukenga bikola, tuenda basunsuka, katuyi bilamba. Diambuluisha diodi lua katuena tudimona to. Mfumu benda lubanza ne lubanza. Bana batudi balela badi benza midimu kabayi miatrikila to. Bakenga bikola. Mfumu tuambuluisha. Lubanza ne lubanza mfumu wetu twakengi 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 mfumu wetu tuambuluisha koku. Eyo, eyo. Tuambuluisha, tuambuluisha. Ça va, ça va. Merci beaucoup. Ndi mumvua. Ndi mumvua. Kadi numanya ni politike wa kuambuluisha lubanza ni lubanza katukoku to. Politike udi wa kuambuluisha tshisumbu tshia bantu nubateka kaba kamwa nubapesha mishindu bua bobu kudiorganize nwambi mwabeu to ni banupesha nenu meki nenu nkayenu ninukeba mushindu wa kudiorganize banupesha mushindu nenu nukeba mushindu wa kudiorganize bwalu tetu bamba ni twambuluisha lubanza ni lubanza mumwani nchini kunupesha makutani bwa kwenza bwa nwenza na uchini bwalu muntu yonso eu kena ngenda mushinga to bakwabu mbamanya mbalonga tulasa twabu mbamanya bidi ubalonga bakwabu badimu yabu activité mikwabu bantu bonso kabatu bendanu mushinga to donc bidi bikengela kwenza anu politique wa territoire wetu wa Kabeya Kamwanga udi ufandisha mpindieu badi bamanya midimu ya byanza badi bamanya midimu ya kufunda badi bamanya kuondopangana kuambuluisha ni balongi tout ça donc bionso abi kimutu ubenza me pano nulomba lubanza ni lubanza afu afu ndi muswa nulwa kungumvuija menjenu adi chini dibadi nitumona mushindu wa kwenza munu bajingamu me nibinkemesha bikola bwalu ndi mumanyi politique singa numvuija pa politique wetu wa 145 territoire mwa kuambuluisha bana betu bonso ba mukongo badi mu ma territoire bwani ntatu yabu ya matuku onso idibu nayi mpindieu yanji kujika bafeta lutulu bikala mpindieu ni possibilité ya kudiambuluisha nkayabu kwenza midimu yabu idikengela midimu nyi mvula mu politiki uyu ndingambao donc kana kuikala nukengela mudimu to munu inwambamu midimu nyi ikala koku bwalu bwa kuibaka territoire kudi bintu bya bunyi bya kwenza bintu ni bikala bya bunyi bya kwenza donc midimu idipeteka anu mu politiki amu mu midimu amu nunu feta mpindio difutu di mpindio dinuambuluisha bwa kumona mushindu wa ku tumvwanga nyanyi nutshijinyi mpata bon kumbwa luto nanku mungambi mpindieu ndi muswa kuyikila ni bantu ku bantu hein? Bisumbu bya bantu ngambi bamfumu betu ngambi batatu betu badi munemu bamamu ni bansonga tupetangana ndi mpweka kunu nubikila ni Maison Blanche ndi nyakuntwaku nwinjila. Badi banuorganize kudi protocole udi ulongolola malu onsu bua mpetangana nenu, tuyikila mutantshi mukesa bua ne ngumvua munudi nuenu nusua kumvuijamu, bualu ndi musua anu kuya munudi nuenu basua amu amu. Voilà. Tuasakidilayi batatu ne bamamu, ndi nujingila bonane, tshidimu tshipiatshipia tshilenga. Ndi mumanya ni tshidimu etshi nyitshilua ni malu mimpe a bungi munganulejamu. Ndi nujingila diakalenga, Nzambi anubeneshe, nushala bimpe. Twasakidila.